вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӗршыври синкерлӗ лару-тӑру министерствин гражданла хӳтӗлев департаменчӗн директор ҫумӗпе тӗл пулчӗ. Ҫынсен хӑрушсӑрлӑхне пырса тивекен ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ вӗсем. Сывлӑхлӑ та нухратлӑ та пулатӑн. Укҫа парса сывлӑха ҫирӗплетсен уншӑн тытса юлакан налук пайне 2022 ҫултан каялла тавӑрма пулать. Чӑваш наци телекуравӗн шӑпчӑкӗн пултарулӑхне ҫӗршыв шайӗнче те палӑртнӑ. Юлия Адюкова малашне Раҫҫей правительствин стипендине илсе тӑрӗ. Чӑваш Енри ҫемьесене тата та ытларах тимлӗх уйӑрма пуҫлӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче виҫӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесене пырса тивекен саккун проекчӗсене пӑхса тухса ырларӗҫ. Республика шайӗнче паракан амӑш капиталне малашне хамӑр ҫӗршывра туса кӑларакан машина туянма яма пулать. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Туянас текен автомобиль двигателӗн хӑвачӗ ҫӑраллӑ лаша вӑйӗ таран пулмалла. Ҫемьен пурӑнмалли вырӑн кирлӗ. Раҫҫейӗн хӑш-пӗр тӑрӑхӗсенче ку енпе усӑ кураҫҫӗ те. Сӑмахран, Калининград, Ростов, Тульск, Смоленск облаҫӗсенче, Санкт-Петербург хулинче. Ку ҫӑмӑллӑхпа 2012 ҫулти кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралнӑ, ҫавӑн пекех усрава илнӗ ҫемьесем усӑ кураяҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе хыснара малтанласа 68 миллион тенкӗ ытла укҫа палӑртса хӑварнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫемьесене пулӑшассипе малалла та ӗҫлессине палӑртса хӑварчӗ. Укҫа парса сывлӑха ҫирӗплетсен уншӑн тытса юлакан налук пайне малашне каялла тавӑрма пуласси пирки те калаҫрӗҫ ларура. Спортпа туслашнӑшӑн укҫа паракан социаллӑ налук тӳлевне хӑйӗншӗн те, 18 ҫул тултарман ачисемшӗн те илме пултарать. Ҫак ҫӗнӗлӗх ҫитес ҫултан вӑя кӗрет. Спортпа туслӑскер ҫулталӑкне 15 пин те 600 тенкӗ таран каялла тавӑрма пултарать. Налук тытса юлнине каялла тавӑрас тесен ҫакна та шута илмелле. Пулӑшу паракан пӗрлешӗвӗн организацисен ятарлӑ переченӗнче пулмалла. Хальлӗхе унта республикӑри 60 организаци кӗнӗ. 120 пин тенкӗ таран каялла илме май пур, унтан ытла мар. Унӑн сумми мӗн чухлӗ укҫа панинчен килет. Пӗр сӑмахпа, тӑкакланнин 13 процентне каялла тавӑрма пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин гражданла хӳтӗлев департаменчӗн директор ҫумӗпе Сергей Старовойтовпа тӗл пулчӗ. Ҫынсен хӑрушсӑрлӑхне пырса тивекен ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев коллективлӑ хӳтлӗхпе пӗлтерӳ тытӑмне тӗпрен юсаса ҫӗнетмеллине палӑртрӗ. Ҫавна май пӗрлӗхлӗ патшалӑх политикине йӗркелеме сӗнчӗ. Тытӑм ҫӗршыв шайӗнче ӗҫлемелле. Паллах, вӑл шанчӑклӑ пултӑр. Тӗрлӗ лару-тӑру сиксе тухас пулсан тивӗҫлӗ шайра ӗҫлетӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра чирлекенсем патне кислород вӑхӑтра илсе ҫитермелле. Чӑваш Енри Химпром тата трактор завочӗ сыватмӑшсене кислородпа тивӗҫтерсе тӑрӗҫ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем те хутшӑнӗҫ. Вӗсем республикӑри влаҫ органӗсен граждан хӳтӗлевӗн мероприятийӗсене ирттерме хатӗр пулнине тӗрӗслерӗҫ. Хӑна Сергей Старовойтов Пур ыйтӑва та тӗплӗ тишкерсе, хамӑр ума лартнӑ ыйтусене пӗрле татса паратпӑр терӗ. Вӗри апатпа тивӗҫтерессине аталантарасси, воспитани ӗҫне йӗркелесси, вӗренӳ учрежденийӗсенче тӗплӗ юсав ирттересси тата ытти те. Пӗлӗве ӳстерме нихӑҫан та кая мар. Муниципалитетсенчи вӗренӳ пайӗн ертӳҫисемшӗн йӗркеленӗ семинар шӑпах ҫак тӗллевсене пурнӑҫламалла. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен теҫҫӗ халӑхра. Ертӳҫӗ пулсан та пӗлӳ илмелле. Хӑвӑрт аталанса пыракан пурнӑҫра пӗр самант та чарӑнмалла мар. Семинар икӗ куна пырӗ. Унта вӗренӳ тытӑмӗнчи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Семинара хутшӑннӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев икӗ ыйтӑва хускатрӗ. Пӗрремӗшӗ – пӗлӳ ҫурчӗсене тӗплӗн юсасси. Ку енпе республикӑра ятарлӑ программа та пурнӑҫланать. Иккӗмӗшӗ вара тата ҫивӗчрех. Вӑл чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ. Шкулсенче чӑваш чӗлхине суйлаттармаҫҫӗ, хистесех тӑван чӗлхе вырӑнне вырӑсне ҫыртараҫҫӗ. Социаллӑ тетелсенче ку тӗслӗхсем пирки мана пӗрре мар ҫырнӑ, терӗ Олег Николаев. Ирӗксӗрлесе чӑваш чӗлхинчен уйӑрни, паллах, тӗрӗс мар, палӑртрӗ вӑл. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре икӗ патшалӑх чӗлхи – вырӑс тата чӑваш. Эппин, шкулсенче чӑваш чӗлхине вӗрентме хавхалантармалла, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ҫитес ҫултан тӑван чӗлхе вырӑнне ирӗксӗрлесе вырӑссене ҫырнӑ тӗслӗхсем пулсан кашни тӗслӗхе пӑхса тухӑпӑр. Айӑплисене явап та тыттарма пултараҫҫӗ. Енчен те чӑваш чӗлхи вӗрентнинче ҫӗнӗлӗхсем кӗртсен вӗсене пушшех пулӑшса пымалла, ҫирӗппӗн каларӗ Олег Николаев. Сывпул кӗрхи призыв чӗнет. Раштавӑн 31-мӗшӗччен Чӑваш Енре пин ытла ҫамрӑкӑн салтак атти тӑхӑнмалла. Ҫар ретне тӑма хатӗрленекенсене тухтӑрсем яланхи пекех ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫан-ҫурӑм пиҫӗлӗхне ҫеҫ мар, кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ эпидемиологи йӗркине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Салтака каякан ҫамрӑк мӗн авалтан хисепре пулнӑ, халӗ те ҫавнашкалах. Кӗркунне ҫар ретне тӑма хатӗрленекен кашни районтах йышлӑ. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула вӗсене уйрӑм йӗркепе тӗрӗслеҫҫӗ. Икӗ хутчен вирус пуррипе ҫуккине палӑртакан тест тӑваҫҫӗ. Енчен те каччӑн ӳт температури 37 градусран ытла пулсан ӑна пулас салтаксене пуҫтаракан пункта кайма ирӗк памаҫҫӗ. Призывной комиссисем уже тытӑнчӗҫ. Ачасем килеҫҫӗ, комиссисем тухаҫҫӗ. И уже виҫӗ команда ятӑмӑр эпир. Пӗрле командӑсемпе унта Парадам войск. Пире военный комиссариат Чувашской Республики обеспечить турӗ полностью. Это маскӑсем паратпӑр эпир президентсене. Кам-та хӑйсен килет маскӑпа. Эпир паратпӑр. Команда отправить турнисем леш виҫӗ штук хуратпӑр ҫул ҫине, потому что пӗр сехет каяҫҫӗ вӗсем. Антисептиксем леш алӑсене леш таса ҫумалсене тоже пачӗҫ. Дезар на 1 октябрь илтӗмӗр эпир. Пире тӑватӑ штук пачӗҫ ҫыннисене, вӗсене уже определить турӑмӑр. Перчаткӑсем парса. Призывниксем кӑна мар, эпир хамӑр сотрудниксем, военный комиссариатсем маскӑсемпе, перчаткӑсемпе. Призывная комиссия, когда заседать тунисем полностью ҫавсене соблюдать тӑватпӑр эпир. Призыв пунктӗнче те, ҫул ҫинче те сыхлӑх йӗрки пӗрремӗш вырӑнта. Салтак аттине тӑхӑнас текенсем хӑйсем те маларах вакцинаци тутарма тӑрӑшаҫҫӗ иккен. Кӗрхи призыв раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен пырӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Каллех кӑшӑллӑ вирус амак парӑнма шутламасть, тапӑнса анчах пырать. Иртнӗ талӑкра кӑна 159 ҫын чирленӗ, 107-шӗ сывалнӑ, вунулттӑшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Ковид-19-тан сипленмелли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Республикӑра пурӑнакан тӑватҫӗр яхӑн ҫын пӗрремӗш компонентне ӑша хывнӑ. 348 пин икӗ компонентне тунӑ. Чӑваш Енре прививка тунӑ хыҫҫӑн тепӗр ҫур ҫултан сыхлӑх эмелне йышӑнасси те вӑй илсе пырать. Ку кӑшӑллӑ вирусран сыхланма пулӑшать. Ковид-19-па йывӑррӑн чирленин тӗп сӑлтавӗ – вӑраха кайнӑ чирсем. Кӑшӑллӑ вируса ҫӑмӑллӑн чирлесе ирттерме сыхлӑх эмелӗ пулӑшмалла. Прививка тума малтан чирсенчен сипленмелле. Аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн прививка питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Наличие сопутствующих заболеваний. Вӑраха кайнӑ чирсем прививка тума чӑрмантармаҫҫӗ. Вӗсем пушшех ҫынсене прививка тума хистемелле. Сахӑр диабечӗ, юн пусӑмӗ хӑпарни, чӗре чирӗ, ку амаксемпе аптӑракансем кӑшӑллӑ вирусран йывӑррӑн сипленеҫҫӗ. Клиника госпиталӗнче сипленекенсен прививка тунӑ хыҫҫӑн тепӗр ҫур ҫултан сыхлӑх эмелне йышӑнни ансат иртет темелле. Пӗр-ик кунлӑха ӳт температури хӑпарать пулин те тепӗр ҫур ҫул вирусран хӑрамалла мар. Ҫапах та хӳтлӗх хатӗрӗсем пирки те асрах тытмалла. Укола эп тутарнӑ февральте кӑҫалхи ҫул. Иккӗмӗшне март уйӑхӗнче, а ват виҫҫӗмӗшне пӗрремӗш сентябрьте. Вара ӑна лайф текеннипе урӑххипе турӗҫ. Ну, Вот паянхи куна ӗнтӗ мана вӑл пире ӗнтӗ нимле признак та памарӗ. Давлени тем те, температура та мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех иртсе кайрӗ вӑл ман япала. Хама лайӑх чувствовап. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Игорь Зверев. Тӑван чӗлхе – халӑх пуянлӑхӗ. Ӑна упраса пырса ҫитӗнекен ӑрӑва пама кашни вӗрентекен тӑрӑшать. Кунран-кун ҫӗнӗ технологисем вӑй илсе пынӑ май вӗрентӳ ӗҫне те ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ. Тӑван чӗлхене пӗлӳ парас ӗҫри вӑрттӑнлӑхсене Атӑл халӑхсен, чӗлхесен, литературӑсен пӗрлешнӗ вырӑнӗ методика сессийӗнче тишкереҫҫӗ. Вӑл виҫӗ куна пырӗ. Сессие тӗрлӗ ял-хулара тӑван чӗлхесене вӗрентекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем валли куравсем, экскурсисем, спикерсемпе тӗлпулусем, ӑсталӑх класӗсем йӗркеленӗ. Чӑваш, вырӑс, тутар, ирҫе, мӑкшӑ тата ытти те. Чӗлхепе литературӑна пӗлӳ паракансем ӗҫре усӑ курмалли кӑсӑклӑ мелсене туптаҫҫӗ. Сессие куҫӑмсӑр майпа хутшӑнакансем те пур. Вӗсем ӑста педагогсен канаш сӗнӗвӗсене онлайн мелӗпе итлеҫҫӗ. Анлӑ шайри методика тӗлпулӑвне юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Пилӗксӗр подключени пулма пултарать пирӗн пата. Мӗн, пӗтӗм Российипе тӗрлӗ регионсем кураҫҫӗ ҫакна. Пирӗн виҫӗ куннинче те ҫак телевидени те пулать, вара подключени пулать. Ҫак онлайн-трансляци пӗтӗм регионсенче пулать. Но шутлап кун хыҫҫӑн пирӗн чӑвашсем патне 300 ытла ҫын мар, наверное, пин ытла ҫын та тепӗр раз килӗҫ. Ҫак виҫӗ кун хушшинче питӗ нумай ӗҫ пулса иртмелле паллах. Маншӑн Эп ӗнтӗ вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентетӗп пулсан та тӑван чӗлхепе литература манӑн ӗҫре те пысӑк вырӑн йышӑнать. Мӗншӗн тесессӗн ача, ҫын хӑйӗн тӑван чӗлхине, хӑйӗн тӑван культурине лайӑх, тӗплӗ пӗлмесен вӑл нихӑҫан та вырӑс чӗлхине йӗркеллӗ, лайӑх вӗренсе те ҫитеймест. Пултаруллӑ та яваплӑ, тӑрӑшуллӑ та мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем ҫӗршыв пуласлӑхӗ. Ӑс-тӑнӗпе, ҫаврӑнӑҫулӑхӗпе савӑнтаракан маттур яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ сахал мар чӑвашра. Вӗсенчен пӗри Чӑваш наци телевиденин репортерӗ, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Юлия Адюкова. Нумаях пулмасть вӑл пысӑк чыса, Раҫҫей правительствин стипендине тивӗҫнӗ. Аван-и, сывлӑх сунатпӑр пурне те. Ир пулсан кӑларӑм эфирта, апла пулсассӑн вӑранатпӑр, йӑлкӑлатпӑр, савӑнатпӑр. Ҫӗнӗ кун асамлӑ чаршавне Чӑваш Ен наци телекуравӗпе пӗрле сирме ыйтатпӑр сире. Юлия Адюкова Чӑваш наци телекуравӗн шӑпчӑкӗ. Ир-ирех вӑл куракана хӑйӗн ҫепӗҫ сассипе савӑнтарать. Ыттисем ӑшӑ вырӑн ҫинче ачашланса выртнӑ вӑхӑтра хӗр юратнӑ ӗҫре, сенкер экран умӗнче. Чӑннипе каласан пушӑ вӑхӑт ҫук, мӗншӗн тесессӗн малтан эпӗ ӗҫре, кайран вӗренме каятӑп, кайран татах ӗҫе килетӗп. Хӑш чухне ҫывӑрма та сахалрах лекет, ҫывӑрмалли сехечӗ те сахалланса пырать. Анчах та ман шутпа ҫамрӑк чухне ҫакӑн пек пулмалла та. Пирӗн ӗҫтешсем те, журналистсем те хӑйсен ҫамрӑклӑхӗ ҫинчен каласа параҫҫӗ те, вӗсем те ҫавӑн пек пулнӑ, эпӗ те вӗсенчен тӗслӗх илсе пыратӑп. Тӗслӗх илет ҫеҫ мар, ҫакна ӗҫпе ҫирӗплетет. Журналист пуласси Юльӑн ачаранах тӗвӗленнӗ ӗмӗчӗ. Чӑваш наци телекуравне вӑл 2019 ҫулта килнӗ. Кунта вӑл яваплӑхпа, хӑвӑртлӑхпа палӑрнӑ. Ахальтен мар ҫамрӑк та черчен хӗр тӳрӗ эфирсене пӗр шикленмесӗр ертсе пырать. Ҫӑлтӑрчӑксем ача-пӑча кӑларӑмӗ хатӗрлесе эфира кӑларать. Салам сире, тусӑмӑрсем, аслисемпе кӗҫӗннисем. Экран ҫывӑхнерех пулма чӗнетпӗр сире хаваспах. Ӗҫре ҫеҫ мар, вӗренӳре те маттур. 2019 ҫулта Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Китайри Чанша хулинче иртнӗ Атӑл янси ҫамрӑксен форумне те хутшӑннӑ. Кунта вара чи-чи пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ яшсемпе хӗрсем ҫеҫ лекеҫҫӗ. Маттур хӗр пысӑк хисепе тивӗҫ пулнине ҫӗршыв шайӗнче те палӑртнӑ. Халӗ вӑл Раҫҫей правительствин стипендиачӗ. Эпӗ ҫак стипендие пӗрремӗш хут тӑратмастӑп, иккӗмӗш хут пӗлтӗр те тӑратнӑччӗ, анчах ун чухне манӑн ҫитӗнӳсем сахалрах пулнӑран-ши эпӗ вӗсен пултарулӑхӗсен йышне кӗреймерӗм. Кӑҫал вара ӑнӑҫу ман енче пулчӗ. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнтӑм. Ҫак стипендие ман шутпа чи-чи пултаруллисене параҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ, паллах та, наука ӗҫӗпе те кӑсӑкланмалла, вӗренӳре те лайӑх ӗлкӗрсе пымалла. Ҫавӑн пекех студентсем вӗсем тӗрлӗ мероприятие хутшӑнаҫҫӗ, унта та хамӑн хастарлӑха кӑтартмалла. Стипенди укҫине Юля пуҫтарса пырать. Чи кирли вара нухрат мар, чи маттуррисемпе пултаруллисен йышне кӗме пултарни, тет хӗр. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.